បាទជាដំបូងសូមសួស្តីដល់បងប្អូនជនសិស្សឆ្នាំទី2នៃសាលាក្រុមសំនៅវិកតការខេត្ត ចឹងថ្ងៃនេះគ្រូនឹងលើកមេរៀនមួយគឺមេរៀនរូបជាតិគឺមេរៀនទី5របស់យើងណាគឺរៀនអំពីច្បាប់ច្បាប់ញូតុនបាទចឹងមុននឹងចូលដល់មេរៀនថ្មីលោកគ្រូមានកិច្ចការផ្ទះដែលអ្នកនរគ្នាបានធ្វើហើយតាំងពីសប្តាហ៍មុនបាទតែតើតើជាមួយនឹងមេរៀនល្បាយណាចឹងជាការធ្វើការផ្ទះរបស់គ្រូគឺ សូថាគេមានល្បាយមួយចំនួនដែលបង្កពីសារធាតុអំបិលសម្លោខ្សាច់ម្សៅដែកកំទេចស្នោចឹងចូលប្រើវិធីដើម្បីញែកយកសារធាតុសុទ្ធចេញពីល្បាយនេះដើម្បីញែកល្បាយអំបិលសម្លោខ្សាច់ដែលគោលើកកំទេចស្នោតើវិធីតើគេប្រើវិធីដូចដែលថាទៅទី1គឺគេប្រើមីដែកទី2ខរំលេងទឹកកវិធីចម្រោះខរំពួត នឹងចំណងគឺប្រាវិធីទាំងបួនខាងលើអញ្ចឹងដូចជាប្រាប់អូនហើយគឺជាសំណួរលក្ខណៈគ្រីបបាទអញ្ចឹងបងចង់យកចំណ្លាយណាទៅបាទបាទគឺយើងជ្រើសរើសយកចម្លើយចម្លើយយកណាទី1គឺយើងប្រាំនេះដែរសិនណាប្រាំនេះដែរដើម្បីឆក់យកម្សៅដែរណាទី2នេះទឹកនេះទឹកដើម្បីយើងច្រោះយកខ្សាច់នឹងអំបិល បាទនឹងបន្តិចស្នាប់រួចយើងច្រោះច្រោះរំពួតដើម្បីយកអំបិលជាចុងក្រោយបាទណាអញ្ចឹងគេចាប់តែយើងប៉ុណ្្នឹងតិចទេបាទបាទអញ្ចឹងយើងចូលដល់រំលឹកមេរៀនចាស់ណាមេរៀនទី2មិនយើងចិត្តថ្ងៃមុនយើងបានសិក្សាអំពីល្បាយអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគ្រូរំលឹកមេរៀនចាស់តើតើជាមួយនឹងល្បាយស្មាសាច់និងល្បាយមិនស្មាសាច់អញ្ចឹងសួរថាតើដឹងថាល្បាយស្មាសាច់និងល្បាយមិនស្មាសាច់បាទអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នា ជួយឆ្លើយគ្រូបន្តិចមកបាទយើងនិយាយដូចមកពីសប្តាហ៍មុនបាទសំណួរទី2យើងបានថាថាសូលូសិនណាបាទអញ្ចឹងសូលូសិនក៏យើងបានរៀនរួចហើយដែរពីអត្តពលបាទអញ្ចឹងបើទៅជាល្បាយស្មាសាច់គ្រូជួយឆ្លើយល្បាយស្មាសាច់គឺជាល្បាយទាំងឡាយណាដែលយើងមិនអាចមើលធាតុបង្ករបស់វាបានណាប្រភេទឬក៏ដោយឧបករណ៍ផ្សេងៗ ចំណែកល្បាយស្មាសាច់នេះថាជាល្បាយដែលយើងអាចញែកជាបង្គោលរបស់វាបានដោយភ្នែកនៅផ្នែកទី2ណាចុះបើទៅជាសូលូសិនសូលូសិនគឺជាល្បាយស្មាសាច់បាទដែលនៅក្នុងនោះមានធាតុ2គឺធាតុរលាយនិងធាតុរំលាយបាទចិត្តថ្ងៃនេះគ្រូរំលឹកមេរៀនចាស់តែពីសំណួរនឹងទីបាទចាំបែរកុំឲ្យខាតពីយើងព្រោះថ្ងៃនេះវារៀនយើងវាជាពីពេលណាបាទអញ្ចឹងយើងចូលដល់ច្បាប់ញូតុនដល់អ្នកស្គាល់លោកញូតុនណា นี่คือจีรูปีบอกว่านี่คือต้นจังนี่คือต้นคือเนี่ยแปลรูปเชียร์จุนจีนอังเล่นี่แต่กฎการเด็กโครงสัตว์มดทิ้งกับผมเติร์นบ่าจังกฎการเด็กไทยทิ้งไปประมาณนู้นช่วงมกวนประมวยร้อยสายสปีระโหดก็สอดตะวันเนี่ยไทยทิ้งมาเพ่ไทยมีเนี่ยช่วงมกวนก็ร้อยมาเพ่เติร์นจังยึดรอดดูชูโคร้อยยึดต้นยึดต้นนั่นบ่าคือกฎจีเนี่ยแปลรูปเชียร์จุนจีนอังเล่ បាទចំណុចមួយគឺកម្លាំងបាទបាទទីចំណុចចាប់ដើមនៃច្បាប់ញូតុនយើងត្រូវស្គាល់នៃកម្លាំងទោះបីជាយើងរៀនច្បាប់ញូតុននេះតើតើមានចលនាច្បាស់តើយើងតើទៅនឹងកម្លាំងណាបាទចឹងសំណួររបស់គ្រូសួរថាបើទៅជាកម្លាំងណាកម្លាំងជាទំហំអ្វីបាទយើងអាចលើកឃើញកម្លាំងដែរឬទេណាចឹងទាំងអស់នេះគឺជារូបភាពបាទមានចំណុចដែលតើតើជាមួយនឹងការប្រើកម្លាំងទៅលើ អង្គធាតុបាទនេះមិនមែនជាសុទ្ធទេគឺកូនបាល់ណាកូនបាល់ដែលមានលក្ខណៈមូលចូលរូបទី1រូបទី1គាត់គេពីអីបាទគឺគាត់ប្រើបាត់ដៃស្កត់ទៅលើបាល់ណាអញ្ចឹងគាត់ប្រើកម្លាំងសង្កត់បាត់ដៃលើបាល់បាទរូបភាពទី2គឺគាត់រុញឬក៏ផ្ទាត់ណាដំបាល់តូចនេះទៅមុខដោយប្រើខ្នងដៃបាទ ចំណែកទី2នេះគឺគាត់ប្រើបាត់ដៃសម្រាប់ទុកណាទុកដំបាលដែលមករត់ចំណែកនេះយ៉ាងម៉េចទៅបាទគឺគាត់ពន្លឿន
mẹ bà cùng lan bạc lại. Bà chúng này này. Bà đi kêu cùng chư kia. Hát theo chư. Bà chẳng lòng đi chung chúng này đi bà. Chúng này đi kêu đến chẳng lòng biết bà. Chẳng này là có thơ tài chẳng sẽ nhạc vui từ mục. Chẳng này là mất cột rùn bà. Cột rùn đọc bá nó từ mục. Chỉ có bình đi không. Mình càng chẳng lòng đấy. Chúng này đi kêu dân nhà mất. Dân kêu sẽ nhạc vui từ về từ mục. Chúng cột ra một điểm tay. Làm vậy cũng vai tiết lại này. Để cột bà này. Đấy bà. Chẳng cái chất tông chúng mình sẽ ngồi bỏ dưới vầy tư chia cầm láng. Cầm láng chia cầm hồn vấy. Tại dưới ai mới khơi cầm láng này thì chẳng nhận ngọc nhé. Ai chú cho lại mất. Được rồi chú lưu lưu phim thằng ấy. Cho bình dô bị phá lên cầm láng bỏ rút này mùi mùi được rồi bằng chú lấy mấy. Cái này cầm láng chú mình đến đấy. Đây cầm láng thì mình cho đó là một tiếp. Bà chất cầm láng thì chiếc bốc và hẹt. Bộ mà hát cơ ai ông thiên nâng bổng rong miên cho là ná. Rư có miên cho là ná thành đồ. Và cầm láng bình chốc rư bình lươn. Rư đồ tiền lai này cho là ná là bó. Rư bó ông thiên. Bảy cầm láng thơ ai ông thiên có trùng kỳ. Tại còn hít cư chi thì dùng đấy nấy. Nấy cầm láng. Và chân cái tan cầm láng nói. Là ai. Và là ai không đi. Và em nhìn tơ nó bị lửa bà cứ cầm láng hỡi hỡi cầm láng bà hỡi cầm láng miên tha kịch chiến chi nhu tuần bà cứ sổ ấn cứ nhúng nhu tuần bà rồi phép đây cầm láng ta cầm láng miên cầm láng hết vậy lát cho lương tổ mất mất bằng hàng bà nãy ạch phai thứ này ta cầm lan miên cầm lan hết từ về lắm cho lưng của thố mà nó bằng hàng cho nên nó mới thì càng kết ở trở lại nữa còn tới mình bằng hàng thế anh gì mà kết mà trong một câu một tiết như đang nói miên sự kê từ lưu ru đấy đại từ miên ru từ ngọn đất đầm bay được từ ngọn biết trở lại từ lưu sự ru không có muốn nữa mà ru co ru co ru cờ đấy mà ru khơ ru ngơ mình ru trộn còn ít năng lượng đi ăn ban chay từ lương cây cùng mặt bàn và diệt skin nữa là mình đi xoa đấy là đu co đi tìm nhé cái prà cùng láng tìm được sửa khô cùng láng ốc ốc được tìm rứt cầu rốn được tìm cơ cùng láng tọt bàn và thơ khớ dương miệng tông pỉ và lúc cưa so âm tối cái mà không biết cưa so so âm thầm ngầu tơ tôm trong mũi nắng bằng tục nhé kiểu đọc xíu hay nấn bột xíu vâng cái này chó tiệt tôm cho mùi nấn ăn này chân nhật tăng ấy cả nào ông thiên vui mình cái đạo sau ăn ấy cứ tiệt tôm cho mùi nấn nấn miếng này bà chân cầm láng cái chai chân kia chiếc pi phục kịp cứ cầm láng bát nấn cầm láng tùng nghìn cứ cả lá bà xa tái tại đài và nên chụm lại tiệt tôm cho mùi nụ chúng cầm láng ba miếng này là cầm láng ba miếng co miếng co miếng miếng cờ chúng này cầm láng cầm miếng cứ miếng co ngớ nắng nắng trò và vô nước này và mình vô ai xù bán và như kịch sấm đấy bà cầm lan cứ không thong chiết bà kiên giới cầm lan cứ không thong chiết mình ai bà can ra thế cứ sắp ta chiết cầm lan này thì mui cứ cầm lan cầm viên sọ rồi viên một tốc pi đấy pi cầm lan electro cái gì tích để viên một tốc akisni đấy đôi thì không được kịp mừng chứ thì tự tơ cho mình cầm lan electro này thì tích thứ bảy cầm lan nuôi cái lẽ là viên kết ất atomic bà thì bốn cầm lan sáu đại ca lam pi lủng nuông còn sai đây thì chút cái chút cảm cũng làm con ít cứ âm nhiên tiệt tơm cho mùi nắng nhưng dừng thì cứ tiệt tơm cho mùi nắng không không chìm bà tiệt tơm cho mùi nắng tùm hùng đấy là không đúng chiếc cái chai tùm hùng chỉ phí cứ thì mùi cứ tùm hùng scale nhưng thì phí cứ tùm hùng bích tờ bà tùm hùng scale và đây chỉ tùm hùng scale tùm hùng scale thì tùm hùng miên tay ăn con sụp tỷ bà đấy tụng hôm ca lẽ tụng miền mát nhé mát cái kia tụng hôm ca lẽ tụng hôm ca lẽ coi chi tụng hôm ca lẽ đấy
sầm biết tham cố cầm món chị đạo chẳng lẽ tùm hút bệnh tử tùm hút bệnh tử chứ tùm hút này biên chụp được chát biên tứ biên tứ lái nâng an toàn sĩ tề tùm hút bệnh tử rô miến tùm lắng tùm hạp và thục là tí lớp bướn của chôn hút bệnh tử đấy sầm túc của bệnh tử đấy bà đồng hành đi chọn ngã đàn kì xin ý đàn mà nhận tích chết đàn thì còn ít cứ tận lực nóng tùm hút tùm hút bệnh tử chứ tùm hút bệnh tử tiếp nên không rung một chiếc thì chạy tùm hôn chỉ bị cư tùm hôn xa lé nâng tùm hôn bây tờ lạc nát xong cô này tùm láng miễn bụt ngọt miễn thì mũi cư tùm mà chặt này tùm láng và ông thịt rất rộng cư này tùm láng tạm giác xài mũi nên chúng tôi cho bọc xài để cho ông thịt nước 2 tháng 9 tùm được chặt và xô lấy thì mai dưới nghe thế và tư này tùm láng ông thịt lớn tại đó là bơ đây cầm láng biên đang miên tròn đa tam cầm lò mùi nè cầm lò lúc chỉ tự đưa chiếc xe sẽ cam đây cầm láng một ai bạn sẽ tương cho mình tự và mình thích tự đài với tích chỉ tự đài nè bị dừng như đây đấy chỉ tự đài đây tròn đa đây nên mà cam láng đó cầm láng lúc và bị khỏi tên này nè tự đài này an toàn sẽ đây cầm láng và tới chi an toàn sẽ an toàn sẽ cứ chưa cùng hôm đây cầm láng dừng ngay tại an toàn sẽ chị bạn mán riêng an toàn sẽ đây cùng lắm quan đói khi quan an toàn sẽ đó đi nam một mạng thì không cùng lắm nhé mà những chỗ đó thằng bộ đây cùng lắm nhé thì cho một cung đây cùng lắm chân thông riêng lấy với chân viên đông phí nhé đông tìm muối cùng lắm như ba bảy một tấm cùng lắm thì muối tiết chân ba ba một tấm chân cầm lan là pin ít cứ miên tự đáy sọc nhỉ trong cả đây tự đáy sọc nhỉ cầm lan một bọc cung lên cầm lan từ trên smart tập hót hót bù cứ dùng dầu bên con bông bên trong con chân bàn tập với những tổng chỉ cầm lan khu và mũi tiền nhưng miên phao bô cầm lan pin đây miên tự đáy tự nhỉ mũi tiết đai vào cái đấy phải một con mũi tiết tiết đai tới gần nốt bay một tuần trong cả đây ra tiết đai cầm lan tôi cái này chắc ta cầm lan cuốc thì kết chẳng này và chắc cầm lan cuốc chưa giờ phải một con đọt bay một tuần đấy nên chỉ thiếu khoảng đọt thì cầm lan cứ chỉ cứ đi đi một tuần là chỉ cầm lan cuốc đấy đây cầm lan và chỉ trong trời cả cuốc đây cầm lan trong cả đây ra cầm lan tỷ miên tư khốc nhỉ và trong cả đây đi dừng cả miên tật tám thì sẽ bọt cô sẽ nhỉ và thì mũi cứ từ giờ lúc miên buôn nhật tấm từ mình đi miên bay nhật tấm ta dừng cả miên nhạc mạnh từ sọc nét dừng cả miên rùi hái từ tôi miên dừng cả miên rùi hái cho nàn đi ta dừng cả miên nhạc đồng đầy và cái thích cả miên thì mũi cả đây tình là sọc nghĩa thì pi cả đây tình là tuổi nghĩa thì bảy cả đây tình là cài nghĩa còn cả đây đấy cứ dân ta luôn muốn từ từ bọc câu sự này và chỉ cần cỡ đấy cho nên cả đây cầm lăng cả đây tụng hung mung đấy tam nhật cột và cho nên cả đây hô hai cho mà bà chân chân mê lý phí tôi bị dưới lên cổng lan rồi nhá dưới chỗ đó cho bạn như toàn tảnh đỏ mất thì mùi nè dưới mà toàn bồ dài thì đưa cho bạn thấy dưới lặng ưu thì hôn vào sân cái đắt còn đang cầm bằng mùi sân lấp lên cả bà em thì còn á chờ như mình sao lấy cái đắt đang cầm bằng mùi sân lấp lên cả mà tôi mất đặt cạnh thì mình cạn đấy đi gọi đồng cửu mùi ở trong cần đá cần đá cần tông rồi mơ nhạc ra niệm đài tốt cần đá cần tông thì nay một tháng từ nay một tháng thì nút kia sẽ kết thúc cần đá cần tông là đi từng mốc đôi một cỏ nói thì lại chôn cả chôn bộ sải nhé cho dân bộ sải đàn ông nhé anh bộ sải vào đấy chân dùng miền sở thì mua dùng miền cá thì dùng miền cá ấy để dùng miền miền xây dùng miền xến rồi dùng miền vừa tàn kia thì kéo dưới dùng tuột mà vâng trong đây tháng xe này cứ bị ập tầm một tế cứ bị thiết lệ cho mình cơ đó đôi ca đi vô phần kỳ này chắc chắn là dịch bộ sài ta dịch bộ sài được
Ba. Nè, nói là đồng nghĩa cái bài chỉ cần đôi câu đây nhé. Bây giờ đây, nhé, tìm ru môn là bốn cạn là xìa mẹ cạn đi ở bên trò này đấy, nhé. Là lên cái đạt này. Tôi bây giờ nhé, tôi cái đạt rồi, cho nhìn thuyền trò này từ lưu tái, tay cái đạt thì, nên thì tôi ra cùng lắm từ lưu cạn tốt cái đạt này. Tại cạn đây, đã xa đi cho một tiết bỏ việc, nhé. Chẳng cạn đi ở tôi để tư viết, đi thử lệ cho một cái đoàn đời xa tái, cái đạt cái tổng nóng, biến biến tầng ngục, thì ở miền sẽ tìm ra đó, cho một lệ cho tập nóng, nóng cài. Trên cái tham ấy, cái thằng cạn nó cứ miên đi cho lục tiếp vào biển cứ việc ở tầng ngàn thì mấy cái chân đi cho lục tiếp đi cho lục tiếp chỉ đẹp nát là không tiếp tục tôn nâng cùng lạc đồ đi cho này cụ thì hò một tiếp cái nào thì nó cụ thì hò một đại chỉ làm đấy nhưng thưa đồng nào ta một chúng là một điều chi còn là nó có chặt răng nên chặt răng chọc chẳng thưa dân cho làm bao nhiêu nhà mình mà luôn bao nhiêu chuốc từ một là sao tại công an nó còn chặt ràng chắc là sao ấy ban gì chứ luôn dưới chua tầm một lần và cứ để sao luôn dưới tiện tơ cho mình đi cho tiền này và để sao luôn dưới trong để sao lòng dân là chẳng cả là cái chặt ràng mắt cứ dân tụ lòng dân một chút dân chua tới tầm một và chắc luôn dưới xung lưu mới tiền mua tre đấy mới biết là cái đó mới cất được chuẩn bị miên cùng hôm còn kỳ được chuẩn bị muối tốt cùng đến phân hai được chuẩn bị phí mình tốt cùng đến tiền nông trong nam được chuẩn bị phí ta được chuẩn muối nè nghe sư đôi chân đồng nát chìm nhé ok người kia được chuẩn bị phí cùng cùng là ti đòi được bươn xoài biết ta được chuẩn muối nè nghe sư đôi chốc chìm kỳ nhé đó nghe cận mất trở thành cha nam thế chẳng kịp miên được chuẩn bị miền vùng con kia được chuẩn muối tục của mình bánh được chuẩn muối tiết áp đặt của mình thì đấy trong trong mang chuẩn từng pin ta được chuẩn muối ná nghe xuôi trên nhà mai chìm để cần bánh muối miền từng bánh muối áp từng mình và ta được chuẩn muối ná này nghe trên nhà mai chìm thì nằm bên được chuẩn từng pin của phong phạm tuy đời được đưa smart miền ta được chuẩn muối ná nghe xuôi chọc chìm mà cần đấy và trong trường mai đăng ký cái thao lực chân thịt pi nghi sư lôi chân đường nào lực chân thịt pi cứ chia lực chân như vậy mình tốt cùng mình thì nhé chân người ta quật mình chọn việc tốt chân quật nghe còn nghe chân đường nào năng nghe sư lôi mình chọn chia lực chân tìm mùi vì lực chân thịt pi mình chọn việc tốt chia lực chân tìm mùi chân tiện tâm chỉ quên lực chân tí thì pi và càng chọn chân càng chân đường nào bà dưới chỗ đó cùng nuôi cho bạn tìm mũi rồi bò nhiều tầng đấy là lùi nhiều tầng rồi cơ nhà mình tìm mũi và sân ba ông tiệt mũi mình rơ ở phơi cầm nàng hàng cái rứ phao bô cầm nàng cái nên ở phơi lười biết xem ai số và ông tiệt nút viên nâng nâng đòn này vì ông nhìn thấy nè thế thì mình thấy viên nâng nâng đòn này và vì mình chọn nè nút chiến chọn nè trong xem nào mà nếu cứ chỉ vào tìm mũi được bao luôn như toán đại quát bán mà được gửi nhận tờ ngân ní ní cho lập nghiệp mà chứ mắt tìm pi nhận tờ cho mũi được mạng nhé dùng điện được nghiệp đấy ôn ngược ngọc đi mắt tìm mũi dùng điện cầm láng thì pi xóm xong tụ rút tìm mũi bà rút tìm mũi cứ cái lá co đi miệt tối thế bà cứ quật miệt tối chẳng quật ra cầm láng cầm láng tối tuột từ lớp ba lệ và chẳng này lúc hiện ní cứ chương quật thổng chẳng quật chỉ một thổng á quật ra cầm láng quật ba lệ ta chỉ cần người từ lớp sửng tụ nhận tâm cho người sửng tụ chẳng cả lá tối tối đi quật ba mà chương á sửng tụ với nhằm mày ta ba ruột tới nhằm mày quật chỉ ruột tới tới chứ và chẳng may cầm lá không đấy nhận thông tuần ba đấy chẳng ba đấy có chi rô tứ tư lương chẳng tiếp tục sùng tú cái này cầm lá tốt thứ ở sùng tú nứng nâng tù và cái này cầm lá thống thứ ở sùng tú nứng có thông đại nhé tiếp tục cho mình một mũi tiền tiếp tục nâng mắt đồ ba dương bên công thứ lý nhé dùng ra cầm lá viêm tai dưới toàn biến chân mạc tội, bây giờ chân tốt mạc tội nhân tử
Nhà mạnh dân sẽ cho nhà mạnh dân chật nữa. Và mùi tiết dân miên cổp lý thông. Nè, dân tuột mì tài dân đá, dân tuột chúng ta đài dân đá. Ta xung tu với dân này. Và chúng ta mạng tổ. Mạng tổ cho ai miên xung tu nên thông. Và mình rốt tạch lắng. Chúng ta mạng thông. Chẳng vì là dân tuột đến tới. Nhà mạnh bà công ty nhà mạnh. Cứ mình rốt tới trước dân. Chẳng hai tháng xung tu tổ. Tiếp tục cầm lăng lên mạng đó. Đi mùi, cầm lăng tốt. Cầm lăng tốt, mạng tốt. Ta sử dụng dưỡng nhà mạch. Mùi tiệt cầm lăng thống. Mạng thống. Ta sử dụng dưỡng nhà mạch. Và nó cả này lý tư sử dụng đốt thì. Trên rùa và hai bây giờ này ấy. Tiếp tục cho mùi năng. Cầm lăng mạng hay đến. Nên sử dụng. Và trên rùa kiếm lý tư sử dụng đốt thì. Trong cả này cầm lăng tốt, mạng tốt, cầm lăng thống, mặt thống, cư sử tốt đốt, đôi khi. Úc của mà thả, mẹ tiên ông thịt muối, là mình mà ấm, đòi bà cầm lăng ảnh ớ. Ông thịt nó nguyên sử tốt, cứ ảnh ớ. Chẳng mà cả là điều tiên, mà muối đòi cầm lăng ảnh ớ, chẳng thử ớ, ông thịt nó nguyên sử tốt, ảnh ớ. Một tuần mốc, nẹ tiên ông thiên nốt đòi ra cầm lãng bị đồn này ạ ổng. Chắc ông thiên nốt miên sử tục có bị đồn này ạ ổng này. Một tuần mốc. Tuần mà tiếp, nẹ tiên ông thiên nốt đòi ra cầm lãng bị đồn. Này lực tìm mũi cứ ạ ổng. Chắc ông thiên nốt có miên sử tục bị đồn này miên sử tục một đòn. Chân cho bạn hào thiết. Ả đứa lỡ ạ ổng. Và và chỉ bằng con thịt ngon lắm. Chẳng chẳng ai chỉ sẽ tìm nhận tầm đó mạng cầm lăng lên sử dụng 3 lần mạng. Và cứ đi. Và chẳng mang cầm lăng vì tơ cầm lăng sma ấm quân chung nguyên nâng vì tơ sử dụng à. Rí chẳng ai chỉ sẽ tìm ra thịt ra ai sma ấm quân nâng nâng à. Đại ai nâng á cứ nghiên tức đói đốt khi nhìn. Bà chắc chắn ai cũng có cho bác tìm kia như tuần bán. Nếu ta lưu như tuần của rồi khi bác tìm kia nhầm mặt. Sự tu rồi bỏ ông thiết sạm mà mát tên được ông bộ nên cầm lăng hàng trái. Đại miên ông cơ lưu biết. Hồi trang sạm mà mát tên nên cầm lăng rồi bỏ kì. Bà chắc chắn tiên bán sự tu mà ai lưu ẩm. Đại ông đích cư chiếc mát là dân cực chi kg. Ai đích cư chi cầm lăng cực chi nhìn tuần. Ai A nếu cứ chơi sử dụng cơ chế máy nông nuôi vinity cà rè. Chân phụ nuôi cho bà thịt pin như tốn tệ tơ cho môi sử dụng máy nâng cầm lại. Chân cử rụng miên trong mặt cuối tiết tại đây vô trở lòng là các đồng chí tiêu cũng đang chăm khai bao giờ tệ tơ cho môi nâng máy nâng cầm lùng. Dân thủ lòng lưu kỳ xu thá ta dân nâng cầm lùng của mạng. Nhưng là lương chính xác một cái xu dương trình. Ta có đây mình thủng môn của mán. Kìa là dương tự lòng ấy. Chẳng dương trình lại thay mấy. Học sắp, chật sắp, a sắp. Đích cư chứ cá không trình lòng. Dương tự sản, dương tinh trầy. Tinh sạch cu. Nè luộc. Nhưng tinh sạch cu mà phải lộ. Lòng nhóm mà phải lộ. Chẳng thủng môn nâng mắt cứ khóc nhìn. Lần đầu tiên mới. Mắt làm mấy ổ cô. Đầm bây vọt, lời mát cư dùm ra ấy. Dùm ra chỉ chỉ. Chúng ta từng muốn cư dùm ra đi nà mô. Nì nà mô mạng. Và chẳng mẹ ai từng muốn không đi dùm mạch. Tính mùi. Chỉ bạc mang được thiết. Nên nó có một thiết. Và đôi chừng là từng chinh chứ. Chẳng mẹ ta chẳng vô ai kê. Dừng vô từ lưu sạc, từ lưu tập. Lưu chìm bò dư, lưu không luôn đó. Làm từ lưu chinh tức cư khơi vào mát cư. Chỉ mát bò dư. Chẳng nát từng muốn. Tụi muốn chưa đồng quan như cầm lăng từng niên. Đây lưu ông thì cứ cầm lăng từng niên rồi bóp. Bóp hạt đầy cả 2 tháng tương từng nguồn. Chẳng dừng cho lòng pin này. Sao dừng làm chính thì xua dưới từng nguồn. Ta bất cứ chiếc chìm mát vào hiện tiền. Ta mát cơ chế ấy. Mát cơ chế từng hốm xa lè. Cái ta từng lại tiền. Chẳng nãy tụi muốn cứ chế từng hốm. Tụi muốn bị tờ mình trong một trác. Mình tức tự đáy nâng ăn tăng sử tiền. Và mẹ mình hai chân lá đó là lại nấy có mình tầm này thay trúc tí cầm lại.
chừng này tụng ngôn này tụng ngôn trai luôn từ tam thì chừng này đôi chân lưng hai đấy tụng ngôn dưỡng xế và cả hai chân làm từ cục bạch trắng tụng ngôn dưỡng dưỡng xế này để sao tụng miên tụng bóc phục nấm xế thì ôm cô vô mát kì vô chứ nói đó chỉ chỉ nhé chừng này tụng ngôn cứ dùng ra đi nam một mẹ tôi cùng luôn đấy đi nam một mẹ nó cứ chỉ chỉ nè tôi biết con chỉ chơi cho ma từ lơ mang được một nguồn đấy lên chơi cho lắm và chấp bắt tịnh bảy nhưng cho đặt bắt tịnh bảy vẫn còn ta mới dạy rụp và điều kiện rõ pin nét của công tài rung tràn thì ta rút cái thời ta nhẹ miệt thông rung nhẹ miệt tốt ở nhẹ cởi ta cầm lại bàn tay rồi bảo nhẹ từng tí ở miền đồng tư lực miền tâm tâm mất miền tâm máy smart ni rụt tì và chính như thứ càng cận nước chúng tôi nói chuyện cần mới ta cùng lang bạn này vào đời từng pin những miền tầm bay smart ní được gì và trong miền này miền thống năng nét miền tổ chức trong miền sau cũng như vừa đạt nhân tài ca giả ca đấy như muốn và đi sau từ lư bảo tụi bây chúng ta mà chơi chơi miền đi nam hôm nay đây miền prai chỉnh chim đó chơi quân miền thống được chống nhưng miền tổ chức quốc chân dương thực cao sau tập nếu ta còn đang có cốt nhau mình là như người cười đấy và còn đang làm cốc nhé thì mình từng mà ta smart đấy thì mình smart gì và mình ra và trong ta giai ca bị sao chúng ta thì bây giờ toàn nước đẹp tương chỉ mới động cơ nên propagam nè cái tham mắt ta tầm lang bàn tay rồi bao nhiêu tầm pi những miền tầm pơ được miền tầm mình tầm mơ miền tầm lái sma kia được thì cho anh chụp lại bằng kia cái tham sma kia nè proof bên chi cầm lang này tầm pơ nâng propagam và cho bà dư cho pơ được kế miền propagam mà lưới chân mình và ra chụp lại nâng cứ cho bao tiền bấy rồi bao nhiêu tuần nhưng mình được hóa một chuyện và nơi cứ thương mình đá để tờ lên vào tìm bệnh tâm đấy thì mua cứ dùng chuột trong mặt hàng này đi làm một mát tên là một cô là hai trong mặt hàng tiếp chuột cho mình là cô được tết đang tốt đồng tài tìm được đồng tài vì đúng đấy chẳng hạn đi làm một mát mua tiền này đi làm một mát mua tiếp chuột trong mặt hàng tên là một cô được biến hai trong mặt hàng tiếp chuột cho mình nữa rồi tết đang tốt tốt mình lại chân đồng tài nên mình lại dừng bằng cái chân mắt trong tiền từng pi nấn mà dỡ khơi tha câu đầu tiên từng pi tiên tiên từ bên từng nọ từ ở bờ sơ nên như năm mét luôn về nhé chân bị chỗ này mà chân này nước chân đá chắc đi năm mét chỗ đó tầm này đấy smart thì nên được nhóm trang chuẩn bị nên sạc cả đây mình nhớ và cứ dừng bên từng máy smart thì và chân cả năm bên ông pơ lơ kế cái bên bọc cám mà lưới chuyển bình chân đi cứ chụp mắt thì bấy là bóp như tầm chúng ta bắt tìm bây giờ bao nhiêu tấm kiệp tu tham tới phần sân bảo ông thiệt pi miền ông tư lực miền từ bình từ mốc cầm lang đài là ông thiệt tìm mũi miền ông tư lực ông thiệt pi nâng cầm lang đài là ông thiệt pi miền ông tư lực ông thiệt tìm mũi miền cầm lái mà thì và cho mà miền tư cứ miền miền vật cả mình tham bảo dân rồi tóc luôn dân mình và dân mưa ông dân mưa cười thế và chắc tự đại dân này tự đại biết tôi thiền đấy còn ta an toàn tế cứ đôi khi chẳng ai có khâu phí ai được để sao ta làm từng pi đến cứ có thể cảm cho mình thì và chẳng cho bạn từng bay rồi bạn hình tấm rồi bạn tiền từng bay rồi hết và chẳng thèm mà tôi tiếp tiếp tên cho bạn từng bay rồi bạn hình tấm đấy lạc ra sẵn của chẳng buôn này cũng làm được trong bọc thì bày đấy thì mua cho nên chỉ cá cũng làm cá miên làm chỉ cù nhé cù cũng làm lúc cái hai thằng ông bớ nâng prot cam và miên ông bớ cứ miên prot cam thì pì ông bớ nâng prot cam miên tổng thống smart nhỉ nhé smart nhỉ thì bảy ông bớ nâng prot cam miên tư đại tôi nhỉ nhé ông tôi nhỉ thế làm thì pì nâng miên tư đại tôi nhỉ thì buồn ông bớ nâng prot cam miên ông bớ là thiệt xanh nhỉ và
chân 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 liên thơ đồng hai lên nhá, bà, chả đi cứ tiện đơn cho người cùng muốn cho bác thì phí được bao nhiêu tuần, chẳng cái cà tèo bao nhiêu, cái miếng con đầu tiên mua miếng ma sôn cho một bảy kg, cái tiền bia ở ta từ phạt tỷ tam tự đế, nộp tiền viết smart là cái miếng cật, cái miếng cỏ làm thế đầu tiên, đầu tiên đầu tiên ấy, bà con đầu tiên phạt tỷ đời sùng túng mua cho gram mét không mua viên tỷ cái này, khó. Rốt sống tốt là bác con được tết và kê bằng cách cầm lăng đi đỏ mà nó đến cư chỉ cần trả tiết rồi bác bài đặt một cái xài chiêu thì lùng hàng nữa nhé rồi thách nhà mà ở trường vẫn tạm dẹp trục telegram ở trên này và chân cả việc bằng trường tạm dẹp thì lần này nhất cư cho phần lần bà xong bác con hay là một con bác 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 con b